Mari Alkatiri kritika PNTL nia atuasaun iha konfrontu entre joven sira iha rai-laran. Mari Alkatiri hato'o lamentasaun ne'e relasiona ho konfrontu entre joven sira ne'ebé akontese iha tersa semana ne'e, iha serimónia isar bandeira ba komemorasaun loron restaurasaun independénsia Timor-Leste ba dala 23 iha kampu futeból Cailaco, munisípiu Bobonaro. Konfrontu ne'e rezulta joven ida ho naran Rodaldinho Mota Ximenes lakon vida, tanba alegadamente hetan tiru husi membru PNTL. Líder nasionál Mari Alkatiri hateten meius ne'ebé membru PNTL sira uza hodi hapara konfrontu entre joven sira ne'e la'ós ho kilat musan, maibé inan-aman husi joven sira ne'e barak sakrifika hodi ohin loron ema hotu goza independénsia ne'e. Ne'e tanba ita-nia polísia agora mós aat liu fali tempu polísia Indonézia nian. Sira la hatene katak sira mós povu nia oan. Uluk sira-nia aman, sira avó, sira-nia tiu mós sakrifika an para sira sai polísia. Sira agora kumpre orden tuir, atu kopi tuir sé. Polísia uluk okupante. Indonézia agora mós la nune'e ona. Muda ona. Ita mak aat liu fali sira uluk iha ne'e. Ema sin, grupu rua ne'e problema sempre. Grupu rua, mas sira iha kilat, sira kaer kilat. Entaun sira la kaer kilat, tanba sira polísia tenke kaer kilat. I bala reál. Ó tama iha grupu ida ke la kaer kilat, ó kaer kilat ho bala reál, ne'e saida mak ne'e? Saida la to'o tan tiha ne'e, keta ida be tiru ne'e, sei sai kapitaun karik. Daudaun ne'e Komandu PNTL forma ona ekipa ida hodi halo investigasaun ba kazu ne'e, atu hatene motivu loloos husi Ronaldinho nia mate. Lamberto da Silva, GMN.